بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. ربي يحفظكم إن شاء الله ويعلي شانكم، وإن شاء الله وييسر أموركم جميعا. نسأل الله عز وجل أن يجمع دائما بيننا في الخير والبركة. نلتقي لنرتقي. Ncallah timlilit-agi s wazal-is, s lqedr-is, wigad akk i d-yefkan afus s lemɛawna, ad sen-ibarek Rebbi. لأن العمل الجماعي كما يقال النجاح صناعة جماعية. Mi ara mlilen ifassen, iɣallen, lḥaqiqa, alma mlalen wulawen, wa ad mlilen wallaɣen, ad mlilen iɣallen ara iqedcen. إذا اجتمعت القلوب والعقول تلتقي الأيدي للعمل. Mlalen wulawen, mlalen wallaɣen, mlalen iɣallen ad qedcen ɣef tmetti, tagi d lwajeb-nneɣ akken ma nella. خدمة المجتمع واجب، تأطير المجتمع فرض. Asentel-inu ay atmaten d tibratin, رسائل. الرسالة الأولى تبدأ من هنا: خدمة المجتمع فرض واجب، لحديث النبي صلى الله عليه وسلم: ألا كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم yebɣa ad aɣ-d-yini akken ma nella teɛna-ɣ temsalt. Kul yiwen ad yexdem tazmert-is. Kul yiwen ad yeqdec anda yella, afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus. رسالة أخرى: التكامل بين الناس من سنن الحياة. ربي قال في سورة الحجرات: وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، ثم وضع معيارا عادلا: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Sidi Ṛebbi iṛced-aɣ bac ad nemyeɛqal d atmaten, ad nemɛawan, kul yiwen ad yexdem tazmert-is bac ad tecbeḥ tudert-nneɣ. بتعاوننا وحضورنا وتكاتف جهودنا نجمل حياتنا. Tudert-nneɣ d nekkni ad tt-yerren telha, zeddiget am akka txedmem kenwi, ad ken-ibarek Ṛebbi, wa ken-iḥrez Ṛebbi, wa ken-iǧazi Ṛebbi s lxir. Amek i d-theggam timlilit qbel aggur n Remḍan ɛzizen ɣlayen, deg waggur n Ṛǧeb, شهر رجب, wamek ad d-nnan lmacayex, ad asen-ibarek Ṛebbi, bac ad tezzizdgem ulawen. D awal i d-iqqar Si Crif, ad t-iḥrez Ṛebbi, iḥrez-iken. D awal ilaq ad t-nissin yakk, ad yuɣal cciɛar n lḥayat. Ma zeddigit wulawen, ad cebḥen wudmawen. Sidi Ṛebbi ken-iweffqen bac ad d-theggim timlilit-agi, bac ad nqabel u ad tqablem aggur n Remḍan s ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi s wul zeddiyen. هذه من توفيقات الله أن اجتمعتم واجتمعنا معا لنهيئ نفوسنا، لنهيئ قلوبنا لاستقبال الشهر الفضيل بشعار جامع: المحبة والصلح. Leḥmala akked lemṣalḥa. Sin-agi d afriwen s ara nferfer di ddunit. D afriwen s ara nali. نطير إلى الله بجناحين قويين، المحبة والصلح والتصالح. Sidi Ṛebbi ken-iwefqen, زادكم الله توفيقا. Risala nniḍen, رسالة أخرى مهمة، توريث هذه القيم مسؤولية الجميع ليرثها الصغار. Ma yella ayen i tzerɛem ad yimɣi, ayen i tzerɛem ad yimɣi. Akka d-nnan imezwura, d-izwar deg wawal, tajaddit-nneɣ d agerruj ur nkeffu, ur nḥeffu. أصالتنا ما خلفه أجدادنا ميراث مهم لا بد أن يتوارث، لأنهم زرعوا القيم ثم قاموا بحراستها. زرع وحراسة القيم الحافظة للإنسان، الحامية للأسرة، الداعمة للمجتمع، تحقيقا لتماسكه ووحدته. Agerruj n tjaddit issawal ar tagmat, الأخوة، إنما المؤمنون إخوة. Tagmat, tagmat. Ilaq ad nemyeɛqal d atmaten. Tajaddit ad tessawal ɣer lemɛawna. وتعاونوا على البر والتقوى. Bac ad nẓer amek tajaddit akked tcerɛit akken i ddukulent. Tajaddit akked tcerɛit akken i ddukulent. Tajaddit أصالتنا تجذر الأخوة، وديننا يدعو إلى الأخوة، إنما المؤمنون إخوة. Tajaddit ترسخ التعاون، مبدأ التعاون والتكامل، وربنا يقول: وتعاونوا على البر والتقوى. Tajaddit ad ɣ-tettṛebbi bac kul yiwen deg-neɣ ad iẓer lfeḍl n wiyaḍ. Akken ma nella, wa yeḥṣa, win ur neḥṣi ilaq ad yeḥṣu, wa ad iẓer, wa ad yeɛlem belli ila lfeḍl gar-aneɣ, ayen i ɣ-icerken. Ṛebbi yenna-d: ولا تنسوا الفضل بينكم. Ur tettut ara lfeḍl i ken-icerken. Tajaddit ad tessawal ɣer leḥmala, xaṭer leḥmala, ay atmaten, tettawi-d siwa ayen ilhan. Anda yezwar wul, ittabaɛ-it uḍar. Anda yezwar wul, itbeɛ-it uḍar. Ul, القلوب تحمل المشاعر، والقلوب تسبق الأبدان. القلب يسبق البدن. Anda yezwar wul, iḍfer-it uḍar. Ul, mi ara yeččar d leḥmala, s leḥmala, kullec ad yuɣal fessus. Amdan ma iḥemmel lxedma-s, ad tt-yexdem akken iwata, ad tt-igerrez. الإنسان اللي يحب العمل سوف يتقنه لأنه يحبه. Lfellaḥ iḥebb leflaḥa, yexdemha بحب، تتفجر فيه الطاقات الكامنة بسبب هذه المحبة، فقلبه يسبق بدنه إلى ترابه، إلى أرضه. Afellaḥ iḥemmel tafellaḥt, ad tt-yexdem u ad tt-igerrez, yerna ur sent-isseḥsab ara, akken qqaren imezwura, lukan ad sent-isseḥsab ufellaḥ, ur tent-izerreɛ ara, iḥemmel lxedma-s. والحديث قياس، اللي في التجارة في التجارة، اللي في العمران في العمران، الرجال والنساء والصغار اللي يحبوا المدرسة. الصغار اللي يحبوا المدرسة، القلوب نتاعهم تسبقهم إلى المدرسة للتحصيل العلمي، للدراسة. Igerdan, arrac imecṭaḥ, mi ara ḥemmlen leqraya, ḥemmlen lmadrasa, ad tafeḍ ttazzalen, dɣa qrib ad uɣalen, sɛeddan kra n wussan, steɛfan, rtaḥen, ad uɣalen s amkan n leqraya bac ad leqmen tamusni, ad d-awin leqraya. Leḥmala d nettat, akken d-qqaren imezwura, ula d lfalasifa imezwura, qqaren-d ameslay-agi, nnan-t-id daɣ lejdud-nneɣ imezwura, ama deg usefru, ama di lemtel, ama di tmacahut, sseg-sen Ccix Muḥend Ulḥusin i d-yenna Dda Racid umi teslam. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Xaṭer leḥmala tettak-d lǧehd, tettak-d ifadden, tettak-d lqewwa. U nettat ilaq ad tili. Tajaddit tessawal s ayen nniḍen, tessawal ɣef leqdic, leqdic ɣef wiyaḍ. خدمة الناس، وخدمة الناس شرف. النبي محمد صلى الله عليه وسلم سأله أحد الصحابة عن أحب الناس إلى الله وأحب الأعمال إلى الله، فقال: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Anwa i iḥemmel Ṛebbi akteṛ? Yenna-yas: win i inefɛen wiyaḍ, win i inefɛen wiyaḍ, win iqeddcen ɣef wiyaḍ. D acu lxedma i iḥemmel akteṛ-nni? سرور تدخله على قلب مسلم. Akken i tesferḥeḍ gma-k, akken i tesferḥeḍ wiyaḍ, Ṛebbi ad ak-yefṛeḥ. Tamsalt-agi, tigad-agi d lqiyam, les valeurs, lqiyam umi ilaq ad nefk azal, ilaq ad tent-nezreɛ, ad tent-neẓẓu, ad tent-nleqqem, ad nesseḥbiber fell-asent, xaṭer d tigad-agi ara yefken azal i umdan. القيم تبني الإنسان المتوازن الذي يبني ولا يهدم، الذي يجمع ولا يفرق، الذي يرفع ولا يضع. Amdan, mi ara yili d amdan inefɛen, d lɛebd iṣelḥen, ad ibennu ur itthuddu, ad izzizdig ur isluɣu, ad ijebber ur ittruẓu, ad isdukul ur ibeṭṭu. Wagi d amdan, الإنسان الصالح، صاحب الرسالة الذي يترك الأثر بعد ذهاب الروح، يمضي الرجال ويبقى النهج والأثر. Amdan ad iruḥ, ulama ɣezzif leɛmer-is wezzil. Am akka teslam, bedren-d watmaten-nneɣ imezwura, ɣas mmuten, ruḥen si ddunit-agi, mazal later, ǧǧan-d ttrika n wayen i xedmen yelha, ad ten-id-bedren imdanen s wayen iṣelḥen, akka alma tekfa ddunit. Ayɣer Sidi Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, في سورة الحشر، الآية العاشرة، بعدما ذكر أفاضل الناس من المهاجرين والأنصار، قال: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Ṛebbi deg wawal-is ɛzizen, imi d-yebder imezwura i ixedmen lwaǧeb-nsen, i ineṣren lḥeqq, i inecren ddeɛwa, xedmen tazmert-nsen, ǧǧan-d later yelhan. Sidi Ṛebbi yesselmed-aɣ, iwelleh-aɣ, bac ad as-nefk ddeɛwa lxir: A Ṛebbi, ɛfu-yaɣ, teɛfuḍ i yimezwura. كونوا من السابقين أو كونوا من اللاحقين، والفضل للسابق وإن أحسن اللاحق. رسالة أخرى، ma d anda yella wugur, aql-aɣ di ddunit i nettidir, إذا وقع إشكال بين الناس، سواء هذا الإشكال قد يكون عقاريا أو ماديا، تجاريا، ماليا، مهما كانت طبيعة الخلاف، مهما كانت طبيعة النزاع، فهذا الأمر هو من خصائص الدنيا. الدنيا هذه هي، ما راناش في الجنة، رانا في الدنيا، نختبر، نمتحن بما يشاء ربنا الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ṛebbi a ɣ-ijerreb s wayen i yebɣa, mačči s wayen i nebɣa, melmi i yebɣa, mačči melmi i nebɣa, akken i yebɣa, mačči akken i nebɣa. إذا وقعت هذه الخلافات بين الناس، تأتي تلك الشريعة، شريعة الله، التي تعالج القلوب وتعالج النفوس، فتسكن النفوس وتهدأ الأرواح بالصلح. ها هو العلاج الشرعي النافع. Ma yeḍra wugur ger yemdanen, ad tafeḍ tacerɛit akked tjaddit ad ssawalent ɣer tifrat s lxir. Ma tewweḍ ɣer ddaraǧa-agi, ulac ugur ur nesɛi tifrat. Sidi Ṛebbi yenna di Lqur'an Lkarim, قال في عديد الآيات، على سبيل المثال في سورة الحجرات، ذكر الله عز وجل: فأصلحوا بين أخويكم، وفي سورة الأنفال: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. الآية الأولى، Ṛebbi ad d-iqqar: agadet Ṛebbi, xedmet lemṣalḥa gar-awen. تقوى الله صمام أمان. اللي يخاف ربي ما نخافوش منه، لأنه يخاف ربي. حتى إذا أخطأ يسترجع، يتوب، يتوب. لذلك ربي سبحانه بدأ بهذا الأمان، قال: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. Ad nagad Ṛebbi. Yiwen ma yeɣleḍ, ma yecceḍ, ulac deg-s aɣbel. Qqaren deg wawal n teqbaylit: Ṛebbi iɛeffu, iɣeffer i win iccḍen, iwexxer. Ṛebbi iɛeffu, iɣeffer i win iccḍen, iwexxer. مثل هذه الأمثال السائرة تترجم معاني القرآن في مثل قوله تعالى، ربنا يقول: يا أيها الذي، في سورة النساء، الآية 65: فلا وربك لا يؤمنون، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Layagi umi teslam ay atmaten, ad d-qqar ma d-yeɣli wugur ger yemdanen, nnizaɛ, lxilaf ger yemdanen, akken ibɣu yella lxilaf, ilaq ad nuɣal ɣer tcerɛit, ad nuɣal ɣer ṣṣwab, ad nuɣal ɣer lmizan, bac ad teɛyu ccedda, ad d-tegri talwit. Ula ddeɛwa lxir akka i qqaren, ncallah ad teɛyu ccedda, wa d-tegri talwit. في آية أخرى ربنا يقول: والصلح خير، يعني جمع الخير كله في الصلح. الصلح جامع للخير. Di lemṣalḥa i yella lxir ameqqran. I d-inna Ṛebbi deg wawal-is, deg-s lxir d ameqqran. Imdanen mi ara ruḥen bac ad gren lxir gar-asen, gar yexṣimen, ad ẓḍen lxir gar-asen. Di zik nufa-d qqaren yimɣaren, nerza-d fell-awen, ad nezzizdeg ulawen iluɣen, ad njebber ayen yerẓen, ad nebnu ayen ihudden. Fkan-d tabrat n talwit. Tabrat n talwit, axaṭer ṣṣulḥ deg-s lxir, am akka d-inna Ṛebbi subḥanu ɛezza wa jall. Kunwi yewfeq-iken Ṛebbi subḥanu, txedmem sin imeslayen ayagi, leḥmala akked lemṣalḥa. Fiɛlan, بالمحبة والصلح نرتقي. إذن، إذا أردنا ونحن نريد إن شاء الله تعالى، والله يريد وإرادته غالبة، أن نرتقي إلى الله جل جلاله بشعار جميل جليل: بالمحبة والصلح نرتقي. الرسالة الأخيرة، tabrat taneggarut, akken ma nella teɛna-yaɣ temsalt. Xaṭer tura ay atmaten, ilaq ad nemɛawan afus deg ufus. Taɛkemt ẓẓayen ad tifsus. Axaṭer زرع القيم، حراسة القيم، كل ذلك يستدعي جهود الجميع، كل من موقعه، على مستوى الأسرة، على مستوى القرية، على مستوى العشيرة، على مستوى البلدية والدائرة والولاية، وعلى مستوى الوطن الكبير. بلدنا واحد موحد موحد. Tamurt-nneɣ ɛzizen ɣlayen d yiwet. Ncallah d tin itebɛen abrid n Ṛebbi d Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallama, d tin ara yefken azal i tneslemt, d tin ara yefken azal i tnaṣlit, bac ur ɣ-iɛerreq ara anwi d nekni. Tajaddit-nneɣ, tanaṣlit-nneɣ, anwi d nekni, ur ilaq ara ɣ-yeɛreq. بعد ذلك تأتي الدائرة الأخرى، دائرة الأمة. ديننا يغرس فينا، يجذر فينا هذا الانتماء إلى الأمة. نبينا صلى الله عليه وسلم في وثيقة المدينة كتب كلاما خالدا، قال: أمة واحدة من دون الناس، بعدما انصهر الجميع، الأوس والخزرج، الأنصار والمهاجرون في جماعة المسلمين، فتشكلت هذه الأمة الواحدة. هكذا وثقت في وثيقة المدينة: أمة واحدة من دون الناس، ترجمة لما ورد في الوحي الطاهر: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون، وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون، وكذلك جعلناكم أمة وسطا، بيانا للمنهج، لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. تكرار لفظ الأمة تجذيرا للأمة في قلوب المسلمين قاطبة. Tacerɛit-nneɣ a ɣ-tessawal bac ad nissin lumma tineslemt. Lumma tineslemt. إن شئتم أقول كلاما آخر. الإسلام يدعو إلى الحومة والأمة. Arrac, mi ara leɛben di lḥuma, yeqqel-k حومتي. الاعتزاز بالحومة مظهر صحة. ممكن ولادنا حتى يلعبوا البالون، كرة القدم، الحومة مع الحومة فقط. يعرفوا برك هي رياضة، ماشي حاجة أخرى، رياضة تقوي الأبدان، تقوي العقول، تقوي النفوس. D ayen ilhan i tezmert-nwen, i lefhama-nwen, i wallaɣen-nwen. عادي. Akini أنتمي إلى الحومة. Ih, d ayen i yelhan. الشريعة تقر. كمل. ابدأها من الحومة إلى الأمة. من الحومة إلى الأمة. وشريعتنا تجذر هذه المعاني في قلوبنا، في نفوسنا، لكي لا نضيع. لأنه في الوحدة قوة. Mi ara tili temlilit, temlal tasa d wi tirew, nemyeɛqal d atmaten, ad nesɛu lqewwa, wa nesɛu lhiba, wa nesɛu lqima ɣer wiyaḍ. Ma yella nekkni neḥrez iman-nneɣ, ad nettwaḥrez ɣer wiyaḍ. ولكن شريعتنا توسع الدائرة إلى الأسرة البشرية، إلى الأسرة البشرية، بدليل ما ورد في سورة الحجرات: وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. والحديث يبين: كلكم لآدم وآدم من تراب. Meɛnaha ad nuɣal alamma d tawacult tameqqrant di txelqit s umata. تلكم هي المعاني التي أردت أن أذكر بها نفسي وأذكر الحاضرين جميعا في هذا اللقاء المهم في بيت من بيوت الله عز وجل، في هذه القرية المباركة التي سجلت حضورها في تاريخ الجزائر المشرق بصلحائها، برجالها، بنسائها، بشبابها. أمر جميل جدا. أسأل الله أن يكون هذا الخلق متوارثا فينا جميعا. Timlilit n wass-a di taddart-agi ɛzizen ɣlayen, Allah ibarek, i yesɛan azal deg umezruy-nneɣ, di ttarix-nneɣ, s ṣṣaliḥin-ines, s ṣṣaliḥat-ines, s yergazen-is, tulawin-ines, s tlawin, s ilmeẓyen-ines. Ncallah ad ken-iṭṭef Rebbi afus, ad ken-iǧɛel Rebbi d adrum, ibɛed fell-awen, fell-aneɣ lehmum, wa ken-ifk Rebbi sser d liser, yernu-yawen talaba n sser. Ncallah ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Ugad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Rebbi, imuḍan ad ten-icfu Rebbi, win isɛan tazmert ad s-yernu Rebbi, wa ken-ifk Rebbi tazmert n tzemmurt, wa ad iḥfeḍ Rebbi tamurt-nneɣ ncallah من كل بلاء, ad ken-isser Rebbi yesraɣ, ama di ddunit ama di laxert, wa ad iǧɛel Rebbi tameddit-nneɣ akken ma nella, tameddit taseɛdit tamerbuḥt. Awal-iw ar da.